Nyob zoo, ntawm no kuv los qhia ib hauv kuab tshuaj zoo tshaj plaws rau peb ib tsoom Hmoob thoob plaws lub ntiaj teb no tau siv. Cov tshuaj no mas yog ib cov tshuaj zoo tiag tiag li na, yog yus noj mas yeej qab thiab, tiam sis mas peb tsuas paub noj xwb yom, peb tsis paub coj los siv ua tshuaj rau yus tej me tub me nyuam lossis yus tsev neeg, tsev neeg loj neeg me los yeej yuav kho tau tag nrho na. Qhov no nws yog ib qhov tshuaj uas kho tau ntau yam mob, tiam sis lub sij hawm no kuv los qhia rau peb siv ib yam xwb yom, peb siv ib yam thaum dhau ntawd leej twg xav paub no los mam li rov noog es kuv mam qhia dua lwm zaj ntxiv. Qhov no, cov no yog ib cov zib muv yom, ib cov zib muv uas peb muab pem hav zoov lossis pem tej qab pob tsuas hauv tej qhov zeb los na yom. Peb muab tau los ces peb muab coj los tsu li no yom, peb muab tsu tso rau hauv lub tais no yom. Ces hnub no kuv muab coj los qhia rau nej kom nej paub siv coj mus kho tib neeg no yom. Cov no mas yog ib cov zib muv, cov zib muv no mas yog nej txhob txhob muab cov zib muv uas nej tu es nej muab tej thaj, tej kua piam thaj coj los rau nws haus nws kwv mus ua zib na. Cov ntawd mas yeej tsis zoo os. Thiab cov uas yog zib ntab mas xyov nws zoo tsis zoo los kuv tsis paub na, cov ntawd vim kuv tsis tau siv dua na. Tiam sis yog cov zib muv no no mas kuv siv dua lawm na yom. Kuv qhia rau nej paub hais tias puag thaum ntxov na, kuv muaj ib tug me nyuam, nws tau noj ib cov txiv khuab nws lub pob tw yom, ib cov txiv txiv tsawb qus yom, cov txiv tsawb qus nyob pem tej hav zoov no na. Ces nws mus ua si ces nws mus noj no yom, nws mus saib twm ces nws mus noj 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 ces nws los txog tsev ces hmo ntawd nws tso tsis tau lawm. Nws tso tsis tau lawm ces nws quaj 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 ces ua tsis tau li cas na. Ces xav li cas los xav tsis tawm na yom. Ces kuv hnov ib tug yawm yij nws tham tham rau kuv tias yog ib tug neeg uas mob noj yam twg kim quav lawm ces tso tsis tau quav ces muab zib muv coj los kho mas kho tau na yom. Ces kuv txawm xav tau li ntawd ces kuv txawm ua lawv li nws hais na. Ces kuv txawm mus muab kiag tau cov zib muv no los txog ntua ces kuv muab laub kiag tso rau hauv lub ntim no yom, laub kiag tso rau hauv lub ntim ces kuv txawm mus muab, thaum ntawd kuv muaj lub tseeb thooj thiab os, muaj lub tseeb thooj ces kuv txawm kom tus me nyuam tsa pob tw siab siab ces kuv txawm cia li muab hlo lub tseeb thooj ntawd nqus hlo ob tseeb thooj no yom, ob tseeb thooj puv nkaus ces kuv muab nws txau kiag tso rau pem hauv lub pob tw no yom. Ces thaum ntawd ces txau kiag rau ntawm lub pob tw ces kuv tsis kom tus me nyuam khoov rov los li os, kom nws lub pob tw kom nyob li ntawd mus li na. Ces kuv txawm muab kiag kuv txhais tes coj mus pos kiag nws lub pob tw no yom. Pos kiag nws lub pob tw ces ntev li 5 nas this na. Thaum dhau 5 nas this hlo li no ces kuv txawm muab kuv txhais tes rho hlo ces kuv tias koj cia li zaum kiag no ces nws zaum kiag ces ua rau nws cov txiv txawb qus uas nws noj mus rau ntawm nws lub plab ntawd mas txuas ntxog ua kua tag los na, ua kua tag ces ua rau tus me nyuam ntawd dim plaws lawm, ua rau tus me nyuam ntawd mas, kuv tus me nyuam ntawd mas tso tau tib pawg ntau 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 uas muaj nyog ib ntim ntau li na. Kuv tus me nyuam ntawd mas yau mas nws tso tau muaj ib ntim ntau mas twb yuav ntau kawg lawm, tab sis mas yog cov neeg loj mas ntshai yog muaj nyog ib tawv vas os, tab sis mas me nyuam ces nws tso muaj ib ntim na. Ces kuv thiaj paub hais tias tus tshuaj no yog ib tus tshuaj zoo, kuv muab los qhia rau nej sawv daws kom nej nrog muab qhia rau nej tej xeeb leej xeeb ntxwv coj los kho peb cov neeg uas nyob pem tej yaj sab uas nej mus tsis tau tom tej nroog, nej mus kho tsis tau hauv nroog, nej nyob pem tej yaj sab ces txom txom nyem ne, lam muab coj mus siv saib puas zoo na yom. Yog tias zoo no nej ho mus qhia rau lwm tus thiab kom lwm tus ho paub coj mus siv, kom lwm tus thiaj cawm tau tej neeg uas muaj mob li ntawd na ib tsoom phooj ywg. Kuv mas kuv qhia tiag tiag los tsis yog lam qhia na. Qhia li ntawd ces nej tus uas paub siv ces yeej paub siv lawm, tus tsis paub siv no ces yog leej twg paub siv no ces ho qhia tus ntawd siv, yog tias tsis paub siv no mas hu nug kuv na. Peb nyob tej teb chaws no ces peb nyob pem yaj sab xwb, peb tsis mus ha maum ces peb muaj mob muaj nkeeg ces peb siv li no xwb ces nej leej twg tsis muaj nyiaj mus tom ha maum ces leej twg lam siv tej no saib puas tau na. Qhov no mas yog kuv siv mas kuv siv tau lawm, kuv siv tau ntau tus nraud lawm thiab kuv siv tau kuv tsev neeg ib tug lawm kuv thiaj qhia rau nej hais tias yog zoo tiag tiag tsis yog lam dag no na. Leej twg hnov no los ho pab qhia rau lwm leej lwm tus cov neeg uas tau raug cov kab mob no lossis cov neeg uas tau mus noj yam twg uas ua rau nws lub plab tsis haum es ua rau nws tso tsis tau ces nej ho muab tus no coj los siv na. Ces kuv yeej paub tias peb Hmoob yeej txom txom nyem yeej tsis muaj yam twg thiab tsis muaj nyiaj txiag ces kuv los qhia rau nej kom nej paub siv li no xwb na. Es nyob zoo nej sawv daws ib tsoom phooj ywg.